mul on täna matka 11. päev. Tuju on hea. Hommikutreen on tehtud. Saab natuke süüa vahepeal. Ja täna on siis kuskil 30-32 kilsa vaja sõita Tartusse massööri juurde. Plaan on siis selline, et lasen mõdida oma jalgu ja pärast seda lähen klassivenna juures. Ja siis Padruga tahtis ka veel kokku saada. Et vaatame, kuhu päev välja viib. Nagu näha, siis emajal sõidetakse kaatritega. Opa. Tegelikult siin veloga sõita ei tohi. Aga noh, lühike lõik, et laagri juurde ja siit tagasi. Lõuna-Eesti talupajad on üldiselt leidlikud. Näete. Siin on küttepuu business. Traktor ja alumasin. Oi. No võt. Kus üles selle businessiga on see teema, et sa ostad palgi, ütleme 20 euroga. Ja siis sul on masina hoolduskulud, traktori kütus või elekter, emb-kumb. Ja lõpuks on see, et sa müüd siis selle pilpa, mis on ära lõhutud, õigesse pikkusse saetud mingi 40-45 maha. Sõltuvad siis, mis puuga tegu on, et lepaga on mõistlik sellist äri ajada. Aga teistpidi, kui palju seal tegelikult jamamist on. Kõige lihtsam on see, et kui sa võtad selle puu, lased alumasinast läbi ja ta kukub sul otse haagisesse, siis sa viid seal ära enda kliendile, et siis klient ise tõstab otse haagisesse selle endale riita, et ise ümber laduda ja suksid asju teha, et see tohutu energia, vaja ja vaeva kulu. Keset küla asetseb savu kasvatus. Siit tuleb Eesti kõige suurem kanepitoodang ühe aasta kohta. Mendid seda ei tea. No võt. Need mehed on isegi korste pannud, et seda näha metallist ahisegi, et kui savul hakkab jahe, siis saab talle temperatuuri juurde kütta. Ma ütlesin vea autole tagurda, hakkaski tagurdama. Ja tegelikult see on see, et ma tahtsin näidata teile ühte video sellest, kuidas see paat vette lasti ja veest välja võetakse. Tüübid ehitasid endale haagise, lasid kokku keevitada spetsiaalselt selle paadi jaoks. Kasutavad kas 53 tagasildasid, topelt sillad, kaks tükki. Ees on ka 700 kirovet. Ütlesin vist õigesti, ma ei tea. Eks siis suur vene traktor, hästi võimas. Et on siis küla talupoegadega saanud kokkuleppele, et nemad siis peaksid tema haagisega siis seda paati sadamasse ja sadamast koju, eks siis talveks viib ta selle 4 kilometri kaugusele koju, sest tal on pealeitatud katus, mille ta tõstab siis upitajaga peale avandiga ja talve saab ta seal remontida, õli vahetada, mis iganes see vajalik teha on. Et sellest päris äge, et mees on leidud endale ägeva lahenduse, kuidas siis enda paati talvel hooldada ja niimoodi, et ta selle talvel vees elaks. Kõvad poisid, äle vaadake, nii palju umbrohtu. Ja noh, nagu näete, vea auto ikka veel tagurdab. Tee ääres on suuke koht. Oleks nagu kuskil ketosse jõudnud, et keegi põletab mingit laminaati siin kahulikult. Siuke elu käibki. Siin ees on küttepood ja vene kivikamm. Siuke pribor. See on siuke aparaat, et paned trakad selle järgi. Sõidad siis niimoodi, et sul läheb kivi siia alla. Siin on kamm. Läheb kammiga siis kivi juurde ja tõstab. Kalutab endale siis sinna alasse. Eks siis vanni või kuidas sa nimetad. Läheb, tagurdab siis oma sabaga kivikangru juurde ja siis kogu see vain kalutab suured kivid maha ja saad minna järgmise laari järgi. Siuke pribor.
nii kuldkollane viljapõld. Vau. Wow. Väga kena. Küsite, kuidas mu varbal läheb? Varbaga on see teemat Viznevskava salv ukrainlaste tehtud. Mida kasutate nõukogude ajal? Selle analoog on põhimõtteliselt tegelikult mul varba suht korda teinud. Ühe päevaga oli juba probleem lahendatud. Et ma saan rahulikult edasi vändata. Põlv on ka korras, et pole probleemi. Jalgratas on kas vaese mehe ainuke võimalus, lapse mänguasi või rikka mehe kinnise tee. Kusjuures siin on rikaste inimeste hobi. Kui sa oled metsa ja näed muna metsas, siis on metsamuna tee. Lõuna-Eesti kohta paar fakti. Et kui sa suhtes majas elad, siis ja kui sa oled heitunud elust ja sa ei viitsi tööl käia ja sul on põllumaad, siis sa võid tegelikult seda välja rentida. Põllumaa rendi hind on praegu Lõuna-Eestis on palju viljakamad maad kui Põhja-Eestis. On kuskil 200 eurot ühe hektari kohta. Päris head hinnad. Lõunas või tähendab põhjas on mingi 100. Aga ütleme, et kui sa eladki seal talus ja sa oled vana, sa oled joodik, sa ei viitsi tööl käia, siis on see, et lähed arsti juurde, et ma olen invaliid. Aga mis invaliid sa siis oled? Mis sul viga on? Et kas sul puus aega, mis iganes? Ma olen aju invaliid, debiilik. Ja ongi, arst teeb sulle hullu paperid, tiksutab sulle riik iga kuu miinimumi kätte, tööl käima ei pea, muffigi tegema ei pea, no ainuke asja on see, et juhi lubas, et sa ei saa. No kes tahaks teie peelikult roolis näha, no väga ei tahaks. Ja teedki ennast kustlikult lolliks, no. Ja sõidadki oma vana nõukogude aegse jalgrattaga poodi viina järgi. Ja eluad nagu piska, et sooja, kuidas talvel tuppa saada selle, seda ma ei kujutagi ette, kuidas seda hakkama saavad, aga ega nad vist palju ei nõua ka, nad oma viina soojaga suudavad päris jaades seal magada. Et üsna levinud skeem Lõuna-Eestis selliste viinalembeliste maa inimeste seas. Jaan Jaago, who's that? Mälestuskivi on siia pandud. Vaatame, kes ta on selline. No. Nii. Siin Sääsekõrva küla Oina talu Popsi majas sündis 7-kordne maailma meister. Klassikalises maadluses. Vau. Wow. Palusalu oli ka omal ajal kõva tegija. Mäleta, mul vanaisa veel rääkis, et palusalu, anna valu, võidad endale äki talu. Et niimoodi olid eestlased talle kaasa elanud. Ja palusalu, kus juures võitiski talu endale. Riik kinkis talle, sest ta tõi häid tulemusi. Aga see vend on täitsa põkk. Ma ei tea, ta käis ka jõusaalis nagu tänapäeva modernsed inimesed. Aga samas ta oli sportlane, tänapäeval käiakse seal rohkem enese heaolu nimel. Et kõva poiss, väga kõva sõna. Sõitev buss. Sellised huvitavad vesipead siin seisavad järjest. Vägevad priboorid. On lava. Ja siin on siis ajalugu. Žiguli mafia. Ralli autod. Ja vaadakud üks vanasti veeti autosid. Siuke treilaali ja avi ja diisel. Kogu meeskond oli peal ja käis siis võistlemas. Päris vägev. Kusjuures sellise avi aga on see teema, et nad suitsevad hirmsasti. Mootorid, et nendega ülevaatused läbi ei saa. Et kui siuks asjaga tahad praegu sõita, siis no nibin-nabin saad ülevaatsust või läbi või ei saa. Pead mingi teise mootori sinna peale kompunnima.
on suunanud mind ketosse. See on garaaži maffia, mis siin on. Vaadake, siin on korsten. Sees on pursuika ja tüübid saavad rahus siin viina juua talvel. Sõbrad kõik koos. Jätte prügikast ja vana kaloss on siin. Siin on jälle üks korsten. Et selles suhtes siuke põnev elu siin Tartu majade vahel. Siukses kohas saaks samakad ka ajada, kus juures. Päris huvitav. Võtta, kui palju siin need korstad järjest jookseb, et ühest neist tuleb samak kaisu välja, sest terve küla aisab. Aga millisest korstast see tuleb, seda teesisse selgeks. Alkohoolikud tõleri ei tee. Olen üles leidnud garaaži maffia salajased põgenemisteed. Päris väga maastik on, siin peaks mainima. Ühtepidi tegelikult sellise rattaga, et siit on isegi autoga mindud. Sellise rattaga on siuksed radu päris äge sõita teinekord. Siuksed künklikud ja muhklikud. Et see mõnus on kohe. Aga jah, ei sest isegi Google. Google soovitas selle tee, kus juures. Panin, et jala käia tee ja nüüd sõida siit. Oot, nii et kõik garaaži maffia vennad saavad siit jooksu panna. Samaka pudele täppus. Teed, kus juures mul isegi sõbrana rääkis, et Tartu korterid ja asjad ei tulema enam sama kallid kui Tallinnas. Kui tahad uut korterit osta Tartusse Tallinnasse, kui väga erilist vaheti pidanud olema. Hinnad on enam samad ja üldse see kinnisvara puumib praegu räigelt. Võtta, millal see pauk tuleb. Miks ta varsti tuleb? Just. Kas sa tahad sinna kahte või ühte? Ma ei tea, kui palju sa jaksad, aga... Suusus ralliga on leidnud Sportland endale hea võimaluse raha teenimiseks. Eks siis ralli meened müüa tänava peal inimestele. Väga geniaalne äridnud see trikk tegelikult. Ta võt? Uus mängu asja. Võt, kui ma olin 8-aastane, siis ma kärutasin see uks asjaga ringi. Nõukogudaegne kokkukas, selle saab kokku panna. Siit keerad poldi lahti ja ratas läheb keskelt pooleks, viskad pagassi ja lähed kuhu vaja. Ja samamoodi on ka siit. Lenksu saab väga lihtsasti lahti teha, samamoodi ka sadul. Sadul alla laskmine on hästi kerge. Paned ratta kokku ja ongi, lähed kuhu vaja. Massaasis käidud, kus juures massööril ja massööril on vahe, eks siis see, mis ma praegu sain, see oli ka, no see oli hingega tehtud, et see ei olnud see, et noh, mis teeme tund aega või, tavai, klassikali massaas, noh, teeme ära, on ju. See ei olnud selline massaas. See massaas oli natukese teissugusel. Ehk siis mul otsiti üles valupunkt, ehk siis mul oli jalas, oli valu. Ja tuli välja, et valupunkt oli siis see, et oli nagu lihase sideme nagu lõpp või algus, kuidas seda nimetada. Et valu oli sealt tulnud, ehk siis liiga suur pinge, stress ja lihas, põhjus nii-öelda nagu tõmbab krampi või ta tõstas, et tõmbab krampi, aga ongi, et ta lihtsalt ei suuda rohkem ja kõik viskab vedru välja. Ja sellega ka see, et mul olid nüüd surnud punkte, kui lihas hakkab kuskilt jookseb üles, siis vahepeal võib tekida mõni surnud pude või punkt. Ja need otsiti kõik üles, nendega tegeleti, et jalad said, reied said, sääred said, selg sai, tere keha, muidu tere, kus üles üli hea on olla. Hästi mõnus, hästi hea. Et see oli tõsiselt väärt massaas praegu. Väga mõnus, väga mõnus. Olen jõudnud klassivennale külla. Tal on kaks väga armast tütart.
mängivad siin traktoritega. Tüdrukud. Täitsa kena koht. Mõnus. Ma peis jõitsed nii. Jah. Kui kujuma tahad minna, siis... Mis siia saab minna? See rotas on Hayabusa 1300 Suzuki GSX-R. Ta on kiiruse rekordi omanik olnud viimased, ma ei tea, 15 aastat. Eks siis ta oli vahepeal maailma kõige kiirem ratas ja ta hoidis oma rekordit väga stabiilselt konstantselt, kuni Kawasaki tegi tsikli, mis suutis sõita, veel suudab sõita 400-ga. Too ratas suudab sõita 300-ga või isegi veel kiiremini. Ta on hästi töökinda mootoriga, kui talle panna turbo peale, siis sa võid 200 pealt nokka tõmmata. Reaalselt sõike täiesti haig asi. Võibolla kunagi ühel päeval ostan endale sellise. On minu üks märguna nagu.